Moien, mäin Numm ass Boris, ech sinn de Grënner vun de Sushi Cours Lëtzebuerg an an dësem Video erklären ech iech wéi ons privat Sushi Course funktionéieren. Als éischt sicht der iech ee vun onsere fréierer Sushi Coursen eraus. Vum Datum hutt der de Choix vu Méindes bis Samsdes an esouguer d'Auerzäit kënnt der iech eraussichen. Der kënnt an der Mëttesstonn, moies, mëttes, am Nomëtten oder owes maachen. D'Dauer vun engem Sushi-Cours ass ëmmer plus minus 3 Stonnen. An ech soen ëmmer standardméisseg, wann der de Sushi-Cours owes wëllt maachen, ëmmer esou 7 Auer Start ass perfekt. Da gëtt et och net ze spéit an da kënnt der nach e flotten Owend mat äre Frënn dono hunn. Vun der Location hier kënnt der entweder de Cours bei iech doheem maachen, bei engem Frënd doheem maachen oder an engem Veräinshaus maachen oder zum Beispill och vun bei engem vu menge Partner. An ech hunn der puer Stéck hei zu Lëtzebuerg. Do sicht dir iech um Site einfach een eraus an dann, natierlech muss ech als éischt nofroen, ob deen nach e bësse Plaz huet. Kaschten deet dat lo net méi. De Präis vun de privat Sushikoen ass ëmmer 55 Euro pro Persoun. Do ass alles mat dran, dat heescht der braucht iech ëm näischt ze këmmeren. Dat eenzegt wat der musst organiséieren, dat ass den Dësch, d'Still an d'Gedrénks. Dëst natierlech och just wann der et ausserhalb vun engem Partner maacht, well wann der bei e Partner kommt, deen huet den Dësch, d'Still an do ass och e Serveur fir d'Gedrénks. Fir d'Unzuel vun de Leit, de Minimum ass 6 Leit, de Maximum 32. Dir braucht am Virfeld och elo net unzeginn, wéi vill Leit et elo genau sinn. Ech maachen et ëmmer esou, dass ech iech 3 Deeg virum Datum eng Kéier zeréckruffen an dann kucke mer zesummen, wéi vill Leit et tatsächlech sinn. An zum Schluss vum Sushi-Cours kënnt der nach esou vill üben, wéi der wëllt. An et ass zemools extrem wichteg, dass der übt, well et ass nämlech esou, wéi der et léiert. Der braucht och absolut näischt matzebréngen, et ass alles sur place. Jiddwereen huet och seng Schneidplack, säi japanescht Messer an seng Rull mat an jiddwereen mécht seng eege Sushien an et ass nämlech esou, wéi der et léiert. An menge Sushi-Coursen kritt der en technescht Wëssen mat op de Wee. Dat heescht, déi nächste Kéier wann der Sushi iesse gitt, ier der de Sushi an d'Sojazooss tränkt oder souguer ertränkt, schmaacht der en als éischt, kuckt wéi de Räis gemat ass, dir kuckt iech en emol un an der kuckt wéi e gemat ass an eleng domadder kënnt der schonn jugéieren, ass et e gudde Sushi-Restaurant oder e schlechte Sushi-Restaurant. Der kritt och vill Saache gesot wou der net méi sollt maachen an engem Sushi-Restaurant, jiddefalls net an engem japanesche Sushi-Restaurant, well wéi ech ëmmer soen, De chinesesche Sushi-Restauranten, deenen ass et egal, d'Japaner sinn ëmmer e bësse méi empfindlech op sou verschidde Saachen. Déi schonn e Sushi-Cours matgemat hunn, wëssen, dass et a menge Coursen verschidde Reegele ginn, an eng vun deene wichtegste Reegelen ass, Deen ze spéit kënnt, muss d'Spull man. Sou, ech hoffen dës huet iech Loscht ginn op e Sushi-Cours. All Infoe fannt der op sushicours.lu. Bis geschwënn an engem Sushi-Cours, ciao!